Афтӕ райдайын хъӕуы. Мӕнӕ афтӕ де нгуылдзтыл атух, мӕнӕ афтӕ, стӕй челнок чи у, мӕнӕ афтӕ, нӕ? Мӕ мӕнӕ ам челнок афтӕ атъыс, мӕнӕ ацы ран, не мӕнӕ афтӕ сис. Раздӕр-иу кӕлмӕрзӕн куы кодтой, уӕд ӕй кодтой цыллӕйӕ, цыллӕндахӕй. Фыццаг куы райдыдтой, уӕд-иу лындах бакодтой ӕмӕ-иу ӕй бабастой искӕдӕм, ӕмӕ-иу афтӕмӕй дардтой мӕнӕ ахӕм судзинтӕ. Челнок называется. Дыууӕрдыгӕй ӕндах цӕмӕй цӕуа, уый. Иу кӕлмӕрзӕн скӕнӕн ис мӕймӕ, раздӕр ӕй не скӕндзынӕ. Уый тыххӕй мӕ лыстӕг у ӕндах, стӕй йӕ кълеткӕтӕ чи сты, уыдон дӕр сты лыстӕгдӕр. Мӕхердон мӕнӕ афтӕгӕнгӕ куы цӕуай, уӕд смотря цавӕр едылӕй кӕнай къӕбӕлыл. Мӕхӕмӕ стылдӕр къӕбӕл нӕ хъӕуы. Къаддӕр ма хъӕуы, фӕлӕ дӕр нӕ хъӕуы, стырдӕр нӕ хъӕуы. Уӕд цӕуы ставд. Мӕхӕй куы байдзаг уа, мӕнӕ цы къӕбӕл, уӕд къӕбӕл рафтау ӕмӕ дыккаг хатт уже цӕудзӕни ӕндахӕн йӕхиуыл. Иууыл-иу чызджытӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты мӕ кӕрӕдзийы ныххуысгӕнгӕйӕ кодтой, ӕхсӕв-бонмӕ-иу бахъызт мӕ кӕлмӕрзӕнтӕ кодтой. Чындзы-иу чи цыди, уый-иу йӕ кӕлмӕрзӕн йӕхӕдӕг скодта раздӕр. Сцӕттӕ-иу кодта йӕ цыллӕ, мӕ-иу сбадти, мӕ-иу йӕ скуыст кодта. Мӕ кӕсыс афтӕ аедка, ме ӕрбалвасы. Стӕй уӕд мӕнӕй ацы къӕбӕл чи уый куы рахауы, мӕнӕ дон куы рахауынц, уӕд та ногӕй райдай. Мӕ уӕд хӕсгӕ цӕуы мӕнӕ доныл. Мӕ дзы уӕд уайы кӕлмӕрзӕн. Чындз ног чындз куы бацӕуа хӕдзармӕ, бинонты хсӕнмӕ, уӕд хъуамӕ бацуа йӕ кӕлмӕрзӕны мидӕг. Йӕхиуыл чи уыди, уый-иу систой ӕмӕ йӕ дардтой бӕрӕгбоны рӕстӕджы. Хӕдзары мидӕг та дардта ӕндӕрхуызон сӕрбӕттӕн. Йӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх кӕмӕн цыдысты, йӕ бинонты хсӕн дзӕбӕхӕй чи царди, уыдон-иу бабастой сӕрбӕттӕн. Цӕмӕн бабӕттын кодтой? Цӕмӕй уый дӕр афтӕ уа амондджын йӕ сывӕллӕттӕй дӕр, йӕ бинонтӕй дӕр, уый тыххӕй. Трубка хъуамӕ байдзаг уа, мӕ та йӕ раздӕр ракӕ. В общем, иу пецот дзы сывӕр. Иу пецот мӕнӕ ахӕмтӕ, нӕ? Стӕй уӕд трубка куы сисай, уӕд мын ай афтӕ уый фӕстӕ сывӕр, ӕмӕ мӕн ам цы йеддӕр рахауа, мӕнӕ ӕвзӕгтӕ нӕ, уыдон бынӕй сывӕр ӕмӕ йӕ ногӕй кӕнгӕ цу. Мӕ та уый байдзаг уыдзӕн, мӕ та йӕ сисдзынӕ, уже кӕронмӕ куы ахӕццӕ уа, уӕд. Мӕ та ногӕй, мӕ афтӕмӕй кӕронмӕ ахӕццӕ вӕййы кӕлмӕрзӕн, стӕй йӕ цӕхсыс ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад равдисы. Цыллӕ ӕндӕр ӕлхӕнгӕ йӕ шолкындах нӕ бӕззы, уый ӕлхынцъ кӕны. Не, афтӕ сис мӕ фыс. Не, мӕнӕ афтӕ сис, дӕр дзы ницы хъӕуы иунӕг йӕд йеддӕмӕ. Мӕнӕ ацы ӕнгуылдзӕй мӕнӕ афтӕ кӕмӕ ӕлхынцъ дӕ. Бирӕ, бирӕ чызджыты сахуыр кодтон, тынг бирӕ чызджыты сахуыр кодтон. Хъӕууон чызджытӕ фылдӕр кӕнынц. Ӕртӕккӕ схъал сты ӕмӕ сӕ уыйбӕрц нал ед кӕнынц. Хъӕууон чызджытӕ та архайынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕрзойты Дауханимӕ базонгӕ стӕм иу-дӕс азӕй фылдӕр. Федтон йӕ къухӕй конд диссаджы дзӕбӕх рӕсугъд мӕнӕ сылы сылгоймаджы сӕрбӕттӕн косынка дама. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ бафарстон, куыд кӕнгӕ у, цӕмӕй кӕнгӕ у. Мӕ мын сӕ ацамыдта, инструменттӕ дӕр мын балӕвар кодта, чингуытӕ дӕр мын, литературӕ дӕр мын радта, амонгӕ дӕр мын скодта. Мӕ афтӕ сабыргай райдыдтон уыцы куыстытӕ кӕнын, рӕстӕг мын куы уыди, уӕд. Къухӕй конд дзаумӕттӕ, уыдон ӕдзухдӕр уыдысты кадджын, зынаргъ уыдысты. Ацы куыст кӕдфӕнды дӕр зынаргъ уыди, кадджын куыст уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ йе рдӕр афтӕ уыдзӕн. Раздӕр куыд уыди, афтӕ ӕвӕццӕгӕн нал уыдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр дарынц кӕлмӕрзӕнтӕ. Ирон дзаумӕттӕ дӕуыл куы скӕна, ирон сӕрбӕттӕн, уӕд уже адӕймаг йӕхи уӕзданӕй дардзӕн, ӕгъдау дӕр ӕм уыдзӕн, уӕлдай ныхӕстӕ нӕ кӕндзӕн, уӕлдай митӕ нӕ кӕндзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ дзаума куыддӕр адӕймаджы дисциплинировать фӕкӕны. Ӕгъдау аразгӕ у сылгоймагӕй. Бинонты хсӕн сылгоймаг пълан куы нӕ вӕра, уӕд сын никӕддӕр уыдзӕн хорз пълан. Цыфӕнды хорз лӕг куы уа, уӕддӕр йӕ фарсмӕ сылгоймаг куы уа, уӕд уыцы сылгоймаг бинонты дардзӕни, уыцы сылгоймаг ӕгъдау дӕтдзӕни йе рбацӕуӕгӕн дӕр ӕмӕ йӕ алкӕмӕн дӕр. Йӕ лӕг ӕмгӕрттимӕ куы рбацӕуа, уӕд уымӕн дӕр ӕгъдау раттын хъӕуы. Ӕмӕ уый чи дӕтты? Сылгоймаг. Сылгоймӕгтӕ сӕхи афтӕ дардтой. Дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, стӕй рацӕуын дӕр нӕ уӕндыдысты. Уынджы нӕлгоймаг-иу ӕндӕр уынгты-иу ацыдысты. Дыууӕ нӕлгоймаджы-иу хуыл кӕнынц, зӕгъгӕ, уӕд-иу сӕм сылгоймаг куы бацыди, уӕд-иу уыцы сылгоймаг йӕ кӕлмӕрзӕн систа ӕмӕ-иу се хсӕнмӕ баппӕрста, ӕмӕ-иу дыууӕ лӕджы чи сты, уыдон-иу сӕ тох ныууагътой. Уыйбӕрц кад уыдис сылгоймагӕн. Мӕхицӕй дӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Куыстон. Ӕмӕ-иу сӕ рӕзты куы рцӕйцыдтӕн, уӕд-иу мын лӕгтӕ сыстадысты, мӕхимӕ бӕхмӕ бедарка уыди. Ӕмӕ-иу зӕронд лӕгтӕ сыстадысты, мӕхӕдӕг-иу фсӕрмы кодтон. Нарты кадджыты уыдис ахӕм цау. Нарт Уырызмӕгмӕ мӕсты кодтой, ӕмӕ сӕм цӕмӕй ӕрбацӕуа, уый архайдтой, фӕлӕ нӕ цыдис. Стӕй уӕд бадт куы скодтой, уӕд дӕр Уырызмӕг не рбацыди. Стӕй йӕм уӕд ӕрбарвыстой ног чындзы, ӕмӕ ног чындзӕй фефсӕрмы и, ӕмӕ уый руаджы ацыдис. Зыдта йӕ, амардзысты йӕ уый, фӕлӕ уӕддӕр бацыдис чындзы ӕфсӕрмӕй ме амардтой. Уыйбӕрц адӕм кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кодтой, ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ дӕр уымӕн афтӕ уыдысты. Мӕн афтӕ прямой равдисна, рака, ма мӕн ацы чи у, уый цал цӕсты дӕ фӕнда, уаллӕй сывӕр 200 кӕнӕ 500-ыл. 500-ыл. Мӕн ам куыд скодтон, ахӕмтӕ 500 скӕ. Ӕмӕ хёдоныл кӕнгӕ цу. Цу цӕййӕстӕ хъӕуа, цыппӕрдигъон цалынмӕ суа кӕлмӕрзӕн, хеуӕдмӕ. Стӕй дзы рисунок куы вӕрай, уӕддӕр афтӕ. Мӕнӕ цы рисунӕгтӕ чи сты, уыдон по клеткам ставишь, мӕнӕ, уылӕ уым дӕр сты, адон, по клеткам. Это называется филейная работа. Судзин ӕндах бакӕныс мӕ сӕ клеткӕмӕ гӕсгӕ аразыс. Науи та кӕлмӕрзӕн кӕныс мӕнӕ ацы судзинтӕй. Тынг рӕсугъдтӕ кодтон. Нӕм сын дзӕбӕх кодтон. Мӕ мӕм фарон, нӕ ацы аз дӕр ма мӕм уыди мӕ цот нӕ кусджытӕй. Лӕппутӕ мӕ нал уагътой. Скӕн ма, скӕн ма, зӕгъгӕ, мӕ сын сӕ ратт.